Pamiarsa, ring sajeroning pamargin upacara agama Hindu, sarana agni inucap katah kaanggén ring dupa dipa api takep kantos pasepan. Salanturnyané api takep taler kaanggén ring sajeroning pabersihan. Api takep inggih punika api utawi agni sané kaanggén sarana upacara antuk ngidupang bara nganggén sambuk. Sambuk masilang mawentuk sakadi tapak dara raris kaidupang. Api takep inucap katahnyané kaanggén sarana pabersihan, silih tunggil pangupaya ring niskala sané kabuatang anggén nyomios kancan kala. Salanturnyané agni inucap kaanggén sesuuk sané kagenahang ring ajeng umah utawi lebuh. Sarana salanturnyané sané kaanggén pinaka cihna agni inggih punika dupa. Calu dupa sané madaging miik-miikan utawi astanggi kaanggén ring pamargin upacara, samuputang upacara katahnyané agni inucap anggén sarana panyucian sapisanan upasaksi ring sajeroning pamargin upacara. Agus Sudiatmika, Bali TV.